literally like aphume eklasini. If ndicakisa loo nto aphume eklasini ayobuza utishala wakhe wayemteacher from the previous grade athi umiss uthi ngabo right. Imagine that. Athi ngabo right umiss. Hayibo. Imagine uzofila njani. Yo. That time ke abendandisemtsha kwi-teaching. Andisafika, it was my first year. Uphangela. Ndiqonda yo hayi ke ngoyabona yo. Sendine negative ntoni about teaching. Hi Mishi, hi Sissy. Hi Mishi, please follow me back. Okay, from platform up live. Molo mam kwesibe. Hayibo, I'm telling you. I'm telling you, Dalund. But his goal is different. That's why I prefer his goal is I prefer his goal is because Pana umiss yaziba miss. Even though kuthi abantu abasolution bayageza, they are so kind and ndiyabathanda shem. They're very kind. Miss yaziba miss. Hayibo udili. Udelele le. Umxelela yona. Ewe. Yakuxelela. Andike ngoku laa mntana wayeli India laa mntana. Komle sithobe suba nolwimi wena ezinye izinto zigcine kuwe niyayazi nenhliziyo encinci. Ebesithini? So nolwimi. Ibinto hayi masiyeke chomi. Khebiza ngikhathaza mina nenhliziyo encinci. Ngabonga deactivator. Xa kunokwenza something deactivator ne-accounts zami zonke. Bene ndibe anonymous. Ngasibili ngene. Mali. Hayi decline low. Decline. Apple. Apple lo. We pictures 200 plus ndazibana yanto nenye. Yo hayi sana. Nakusho ke Apple yayidibanisa imali. Xa ibidecline ile kuqala uyayidibanisa kayiphindi itsala. Hayibo. Akaye ufuna naleya last month. Kaya baba. Why? No, ayike because nyani ntoni 399 yonke for April. Ayisekunceda ngabe inamali. Imagine ngabe nginemali. Khona di-cancel kaloku ungazoyibhatala. Because uApple uzawuthi ntontoni ingxaki i-account i-iCloud akwaba sengxakini kwakho une-subscription ungayibhataliyo. Cancelisha. But I think last time no ndandiyicancelishile ke because uyakhumula. Waphina wathi mandiyenze nje. So at the end of the day ndiyayifuna it's fine izotsala kandinemali. Because at the end of the day ndiyayifuna. Because uApple xa ungabhatali khona la SMS ayisendayo. But there may be something wrong with the iCloud yakho sizoyicima. Hi imivuyo. Oh, umhlekisa sister wakho Mishibo. Thank you. Kenya. Hi Olothando. Hayibuthi ubetha sesigqibile. Nditshilo nje kuwe. Shame. Akangitsale kakhulu shame. Shame thatha. Sure. Thathi ifone isibhekelele ngapha because ngifuna uba kwecala senze ngapha. Ndongo. Ifoni yami igagxeke emlenzeni ngoba icaka kanti uhlisi izandilandela. Baphendile abantu bakho Hi Thapelo. Cela undibulisele kwi-future millionaire Abigail. Abigail yabulisa. Hi. I receive. You are konwaba. Yeah, so millionaire. Yeah, okay. Sabayelo ba wena baphendile abantu bakho baphendile. I like your sinus video, Chom. When did I make that video? 2024. As an equal class of so that I may walk his.
Ibahle man qowenu futhi niyathandeka. Thank you Arsenal. Hayi wena jonga. Cute ke sana. Unana ebe ku training yo fucking yonka jonga. Since andithi wenza nature conservation, wenzela course yakho. Uyayifaka poisonous. Ewe. Ndiyaya ngoSeptember. Course yo fucking nyoka intontoni poisonous snake intontoneni.